Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme entel melikül hayyul hakkul mübin ellezî la ilahe illa ente rabbi halakteni ve ana abdike ve ana ala ahdike ve adike mestetâtu. Euzu bike min şerri ma sanâtu ve ebu leke bi nimetike aleyye ve ebu bi zenbi. Fağfir li zunubi fe inneke la yağfiru zunubi illa ente. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah. Allahu ekber. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azîm. Huvel evvel vel âhiru vel zâhiru vel bâtinu bi kulli şeyin alim yuhyi ve yumiitu ve yuhayyul la yumiitu biyedihil hayru ve la kulli şeyin kadir. Subhaneke ya azimül muazzam, Subhaneke ya gayyumul mükerrem, Subhaneke ya bâit, Subhaneke ya varis, Subhaneke ya gadir, Subhaneke ya muktedir. Subhaneke ya alime sirri vel kafi, ya Subhaneke ya rafi'al müsmekat, Subhaneke ya müstâbidi cemî'il halâik, Subhaneke ya mukaddirel vecd ve sevâfiki, Subhaneke ya men la tedri aleyhil âfât, Subhaneke ya mükevvinel ezminete vel evgât, ala kadrike ve teâleyte amma yegûlü zâlimun ulûven kebîrâ. Subhaneke ya mutigar rigab, Subhaneke ya müsebbibel esbab, Subhaneke ya hayy ya gayyum ellezî la yemut, Subhaneke ya ilahi ve ilahen nâsûd halaktena Rabbena biyedike ve fazlaltena kethirin min halgike, felekel hamdü ve nâma ve leket tağlu ve lâlâ tebârekte Rabbena ve teâleyte nestağfirüke ve netûbü ileyk. Entel evvelu felâ şey gablike, entel âhiru felâ şey bâdike, entel zâhiru felâ şey üşbüke, ve entel bâtinu felâ şey râki, ve entel vâhidu bilâ kethirin, ve entel gâdiru bilâ vezirin, ve entel müdebbiru bilâ müşirin. Kulillâhümme mâlikel mülk, tü'til mülke men teşâ ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tudillu men teşâ biyedikel hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Tu'ricul leyle fin nehâr ve tu'ricun nehâre fil leyl ve tu'rucul hayye minel meyyite tu'rucul meyyite minel hayy ve terzuku men teşâ bi gayri hisâb. Subhaneke ya men ihtecebe fil ûlâ an cemî'il verâ, Subhaneke ya men terattâ bil vekâri vel kibriyâ, Subhaneke ya mâlike cemî'il eşyâ, Subhaneke ya men teazzeze bil kudreti vel ulâ, Subhaneke ya men ya'lem mâ fid davâhi sebu vel husnâ ve ya men ya'lem mâ yetrecül fis sudur vel ahşâ. Subhaneke ya men şerrefel arûda vel müdünü vel gurâ, Subhaneke ya men ya'lem mâ tahtel cebû ve therâ. Subhaneke ya men teâlâ ve latufu an en yurâ tebârekte Rabbena ve teâleyte lâ rabbe gayrike ve lâ gâhire sivâk. Allahümme entel mun'imul muhtirul mukûlü şekûr ve eşhedü enneke entallâhu lezî lâ ilâhe illâ ente rabbi ve rabbi külli şeyin fâtirus semâvâti vel ard âlimul gaybi ve şehâdetil aliyyül kebîr müteâl. Dâsin mîm dâsin meracel bahreyn yeltegiyâne beynehumâ berzekun lâ yebgiyân. Allahu la ilahe illa huvel hayyul gayyum la te'khudûhu senetun ve la nevm lehu mâ fis semâvati ve mâ fil ard men zellezî yeşfe'u indehu illâ biiznih ya'lemu mâ beyne eydihim ve mâ halfehum ve lâ yuhîdûne bi şey'in min ilmihi illâ bimâ şâ'e vesi'a kürsüyü's semâvati vel arda ve lâ ye'udûhu hifzuhumâ ve vel aliyyul azîm. Amin. Hamim hu hamim hu hamim hu hamim hu hamim hu hamim hu hamim. Hummel emru ve câen nasru fârinâ lâ yunsarûn. Hummel emru ve câen nasru fârinâ lâ yunsarûn. Hummel emru ve câen nasru fârinâ lâ yunsarûn. Hamim tenzilül kitâbi minallâhil azîzil alîm. Gâfiriz zenbi ve gâbilit tevbi şedîdil gâbilit tavli la ilahe illâhu ileyhil masîr. Yef'alullâhu mâ yeşâ'u bi kudretihi ve yahkumu mâ yuridu bi izzetihi. Ve lâ münâzi'e lehu fî ceberutihi ve lâ şerîke lehu fî mülkihi. Subhanallahi ve bihamdihi la kuvvete illa billah. Maşaallahu kâne ve mâ lem yeşâ lem yekun. Aleme ennallâhe alâ külli şeyin kadir ve ennallâhe ahâte bi külli şeyin ilmâ. Allahümme la taktulnâ bi gadabike ve la tuhliknâ bi metulâtike ve afilâ gable dâlik. Subhanel melikül kuddûs, Subhanedil mülkü vel melekût. Subhanedil izzeti vel azameti vel ceberût, Subhanel melikil hayyillezî la yenâm ve la yemût. Subbuhun kuddûsun Rabbina ve Rabbül melâketi ve ruh.
Allahümme allimna min ilmike ve fehimna anke ve gallidna bisamsa min asrik. Allahümme ec'alna leke şakiran ve leke zâkiran ve leke rahiben ve leke mutvaen ve leke muhbiten ve ileyke evvâhem münibe. Allahümme tegabbel tevbetena ve agsil havbetena ve seddid mekabilena ve sül sakimete sudurina ve ezibi zakle ve dakle ve râne ve lehinede min gulubina. Allahümme inna ne'udu bike min cüdâil fücâti ve min hargil me'nûseti ve minel ilhadi vel gırreti ve minel cemmi vel aneti ve minel umurul mutammirat. Allahümme aksim lena min haşyetike ma tehûlu bihi beynena ve beyne masike ve min taatike ma tudkhilina bihi ila hadiratil kudsi ve minel yakini ma tuhevvini bihi aleyna musibatid dünya vel ahire vahşurna ma hayril eşâ ve zemettina bi esmaina ve ebsarina ve kuvvetina ma ahyeytena ve cealhul varithe minna ve ceal therana ala men zalemena ve ensurna ala men a'dana واغفر خطايانا واكشف رزايانا واشف مرضانا واشف مرضانا واشف مرضانا ونور جشوشنا واقض اوتارنا وارحمنا اجلينا ولا تجعل الآجد اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا وانت ارحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها روعنا وترم بها شعاثنا وتجمع بها شملنا وتشفي بها مرضانا وتزكي بها أعمالنا وتلهمنا بها رشدنا. اللهم إنا نسألك بصمدانيتك بوحدانيتك بفردانيتك وبعزتك الباهرة وبرحمتك الواسعة أن تجعل لنا نورا في مسامعنا ونورا في أعيننا ونورا في أجداثنا ونورا في قلوبنا ونورا في حواسنا ونورا في نسمنا ونورا من بين أيدينا. اللهم زدنا علما ونورا وحلما ونعمة ظاهرة ونعمة باطنة. حسبنا الله لديننا حسبنا الله لدنيانا حسبنا الله الكريم لما همنا حسبنا الله الحليم القوي لمن بغى علينا حسبنا الله الشهيد لمن كادنا بسوء حسبنا الله الرحيم عند السام حسبنا الله الرؤوف عند المسألة في الجدث حسبنا الله اللطيف عند الميزان حسبنا الله القدر عند الصراط. حسبي الله لا اله الا هو توكلت رب العرش العظيم. حسبي الله لا اله الا هو توكلت رب العرش العظيم. حسبي الله لا اله الا هو توكلت رب العرش العظيم. حسبي الله لا اله الا هو توكلت رب العرش العظيم. حسبي الله لا اله الا هو توكلت رب العرش العظيم. حسبي الله لا اله الا هو توكلت رب العرش العظيم. حسبي الله لا اله الا هو توكلت رب العرش العظيم. آمين. Merhaban bis sabahi vel yevmil cedid ve bil ibhan vel fenet said ve misafir ve şehid. Üktub lana ma negulu bismillahil hamidil mecidil raufur rafil ödüdün ve faal fi halqihi lima yurid ve huve akrabu ileyhi min hablil verid. Asbahna billahi mü'minen ve bil liqai musaddikan ve bi hücceti muterifen ve lisivallahi ve uluhiyeti cahiden ve alallahi mütevekkila. Nüşudullah ve nüşudu melâketi ve enbiyâhi ve rusulâ metercemi halqi bi ennehu la ilahe illallah ve la şerike leh ve enne Muhammeden sallallahu teâlâ ve sellem abdühü ve rasûlühü ve ennel cennete hakkun ve ennel nâru hakkun ve ennel havdu hakkun ve ennel şefaate hakkun ve enne münkeran ve nekiran ve vâdike hakkun ve enne saate âtiyetun la raybe fîhâ ve enne Allah'e batı men fil kubur ala zelke nahya ve aleyhi nemut ve aleyhi nubatu gaden ve la nera azaben inşaallah teâlâ. Allahümme innena zalemna enfusena fağfir lena evzârına kebaire ve lememe fe innehu la yağfiruhuma illa ente vehdina li asenil ahlak fe innehu la yehdi li aseniha illa ente lebbeyk ve sadeyk vel hayru kulluhu biyedeyk nestağfirüke ve netûbü ileyk. Âmennâ Allahümme erseti min rasûli. Allah ya Allah ya hayy ya gayyum ya hayy ya gayyum ya hayy ya gayyum. Ya Hakkı ya Vahid ya Hud ya Samad ya Vehhab ya Fettah ya Muhyi ya Mümit ya Gahhar. Ya Selam ya Selam ya Selam ya Selam ya Selam ya Selam ya Selam. Selamun kavlen min Rabbim. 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 Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Fesekfikehumullah ve semînalim. Fesekfikehumullah ve semînalim. Fesekfikehumullah ve semînalim. Huvallahu'llezî la ilahe illâ huve'r-Rahmanir-Rahîm el-Melikül Kuddûsü's Selâmül Mü'minül Müheyminül Azîzül Cebbarül Mütekebbirül Hâlikul Bâril Musavvir el-Musavvirul Gaffârul Mübdil Mu'idul Berrul Muhsir Razâkul Gâbidul Bâsil Gâbidul Râfi'ül Mu'izzül Müdil Mugidü Sâdıkıl Bâki Es-Sâdıkıl Bâkir Raufun Nâfi'l Dârul Mülkül Mukaddimül Müakhirül Afûül Ganiyül Mûnil Müntegim Mütevâbis Semîlanil Basîr.
Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Ya daimen bila fenain veya gaimen bila zevalin veya müdebbiren bila vezir. Sehil aleyna ve ala veyna külle asir. Sehil aleyna ve ala ebeveyna külle asir. Sehil aleyna ve ala veyna külle asir. Allahümme la mani'a lima ateyte ve la mutiye lima menate ve la radde lima kadeyte ve la mübedir lima hakemte ve la yenfeudel ceddi minkel cedd. Subhane Rabbil Aliyyil Azimil Hasib Rekemler Rakibil Bazıgı Şamil Mücibil Gani Reşidil Savurul Celil Bedin Nurul Muhzamil Mutil Mani. Subhane Rabbil Aliyyil Azimil Hasib Rekemler Rakibil Bazıgı Şamil Mücibil Gani Reşidil Savurul Celil Bedin Nurul Muhzamil Camil Mutil Mani. Subhane Rabbil Aliyyil Azimil Hasib Rekemler Rakibil Bazıgı Şamil Mücibil Gani Reşidil Savurul Celil Bedin Nurul Muhzamil Camil Mutil Mani. La ilahe illallahul vekilü şehid. La ilahe illallahul metinül mecid. La ilahe illallahul vahidül vacidül vali. La ilahe illallahul macidül müteali. Adedna likülli hevlin la ilahe illallah. Ve likülli rağsin elhamdülillah. Ve likülli rekain eşşükrü lillah. Ve likülli ucubetin subhanallah. Ve likülli lezinin hasbiyallah. Ve likülli ithmin estağfurullah. Ve likülli şecmin maşallah. Ve likül gadayin ve kaderin tevekkeltu alallah ve likül zaatin masiyetin la havle ve la kuvvete illa billah ve likül musibetin inna lillah ve likül şecmin istihamtu billah. Allahümme inna asbahna neşüdüke neşüdü melaikete ve enbiyâke hamedâ cemî halgike bi enneke ente Allah lezî la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek ve enne seyyidena Muhammeden sallallahu teâlâ ve sevdike ve rasûlik ve la havle ve la kuvvete illa billah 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 ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ya Rahman dünya ve ya Rahim el-ahire fa'fanna ve finna warhamna ente mevlana ve ente erhamur rahimin. Bismillahirrahmanirrahim huvallah. Bismillahirrahmanirrahim huvallah. Bismillahirrahmanirrahim huvallah. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi şeyin fil ardı ve la fis sema ve fis seminarim. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi şeyin fil ardı ve la fis sema ve fis seminarim. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi şeyin fil ardı ve la fis sema ve fis seminarim. Fallahu hayrun abdu ve rahmur rahim. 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 Vallahi min ve rahim muhit. Vel huve Kur'anun mecid. Fi levhin mahfuz. Hafizu ala salavati ve salatil musta ve kumu lillahi ganetin. İn külü nefsin lemme aleyhe hafiz. Nimel hafizu Allah ya hafiz ifadına. Nimel hafizu Allah ya hafiz ifadına. Nimel hafizu Allah ya hafiz ifadına. Amin. ثم أنزل عليكم من بعد الأمة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من أمر من شيء قل إن الأمر كله لله هنا في أنفسهم ما لا يبدون عليك يقولون لم كان لنا من أمر شيء ما قلتنا هاهنا قل لم كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم ويحصل ما في قلوبكم الله لم ذات الصدور الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمسافرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم من الدين عند الله الإسلام فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي وفي الأرض بعد موته كذلك تخرجون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتنا بلا صراط مستقيم وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا بل نصبرنا على ما هديتم وعلى الله فليتوكل المتوكلون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب من يشاء من عباده الغفور الرحيم فما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله رزقها وإياكم وهو السميع العليم ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل من بعده ولا يرسل لكم ولئن سألتم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل فرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل لك أشبه ضره
ev eradeni bir rahmetin hel hüne mümsikat rahmeti kul hasbi Allah aleyhi tevekkülün ve ma cealehullahu illa büşrâlekum li tatmainne kulûbüküm bihi ve men nasru illa min indillahil azizil hakim. Kâf ha ya ayn sad ha mim ayn sin gaf. Kâf ha ya ayn sad ha mim ayn sin gaf. Kâf ha ya ayn sad ha mim ayn sin gaf. İkfina ve ahmina huvallahu el-gâdirul gâhirul dâhirul bâtirul fâtirul latiful habîr. Kavlu la kuvvete vel mülkü ve men faka bis alim gayb ve şehade vel hakimul habîr. Ya Hannan ya Hannan ya Hannan ya Mennan ya Mennan ya Mennan ya bedel semavati vel ard. Ya Hayy ya Gayyum ya Hayy ya Gayyum ya Hayy ya Gayyum ya del celal ve ikram ya del celal ve ikram ya del celal ve ikram. Ya del celal ve ikram ya del celal ve ikram ya del celal ve ikram ya del celal ve ikram. يسألك بإعظام اللاهوتية أن تنقل اتباعنا من اتباع البشرية وأن ترفع مهجنا مع ملائكة الألوهية يا محول الحول والحول هارنا إلى أحسن الحال يا محول الحول والحول هارنا إلى أحسن الحال يا محول الحول والحول هارنا إلى أحسن الحال سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد السابق لنا من نوره رحمة للعالمين الظهور عدد من مضى من البرية وبكى من مساجد من المشاكل صلاة تستعور أدعو بالحد صلاة لا غاية لا ولا انتهاء لا ولا مدى لا ولا انقضاء لها صلاتك التي صليت بها ساعة دائمة وعلى وصحبه من ذلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب ربنا ماتنا كل خير وأعذنا من كل شر بسم الله الرحمن الرحيم أقسم عليك بيت الأرواح الروحاني والملائكة النوراني بسم الله النور أدان النور النور آل النور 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 أرار النور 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 هامر ذمر النور تكسب النور مكسب النور الله رب النور الأعلى الله رب النور الأعلى الله رب النور الأعلى الواهن الأجل الساعة يا ملائكة النور بالنور لدى أضاء بكل نور جيب ويهبتوا بالنور لدى حاط بكل نور جيب ويهبتوا يا غيوب أثر نور بحق رب النور آل النور رب النور ربان بازغ رب شيء كشيء لم شيء رب شيء تر شيء تشاء شان شيء اجيبوني ضاعين وما أمرتكم سامين مسلمين بالعزة الصمدية والقدرة الأبدية وبالعزة الأطرافية العالية وباقي الاسم الذي خلق به ملك القدرة النور يا ميهزبون ويا ميهترون يا غيوث نور ورب النور أجيب باقي آين انزل إليه بأسرع الوقت واخطر في مكان بالله وبقدرة يمتد لما أطلب وقت حاجتي باقي مشكشن أسر يا ملائكة رب العالمين بما أطلب وأرقى باقي ما تلوت عليكم وقضي بينهم ولاك وكان أمر الله مفعولا بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وفعلنا واغفر لنا ربنا أنت وبعزتك الباهرة ورحمتك الباسعة أن تجعل لنا نورا في مسامنا اللهم أنت نعمتنا ظاهرة وأنت باطنة يا قوي يا قوي يا حليم القوي من بعد حسبي الله لا إله إلا أنت يا رب يا رب وفعلنا اللهم اجعل هذا الأوراد الشريف والختمات القرآن الكريم إلى صدى الشريف أولا هدية واصلة إلى روح نبي الرحمة وأهل بيته وعلى أزواجه وسلم رضوان الله تعالى مجمعنا وجميع الأنبياء وجميع سلسلة السعادات وإلى روح أستاذنا قدس الله سبحانه اللهم اجعل هذا جزءا من صدقات النبي صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل هذا جزءا من جديات النبي صلى الله عليه وسلم إلى أرواحنا إلى مقام أرواحنا وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأقربائنا وتعلقاتنا خاصة إلى هداية أمة محمد اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انزل الكتاب سريع على حسابه من العذاب اللهم اسم وانصر عليهم وزلزلهم اللهم يا مجيب المضطر ويا سريع المكرم اكشف عنا همنا وغمنا وكربتنا فإنك ترى ما نزل بنا بالمؤمنين جميعا اللهم استر عوراتنا وامن رواتنا يا أكرم أكرم يا أرحم الراحمين بحق اسمك العظيم الأعظم وبمعاقد العز من عشق منتهى الرحمة من كتابك منتهى الفضل في شهر رمضان ومنتهى الفضل في ليلة القدر ومنتهى الفضل في نور ليلة القدر يا رب العالمين يا أكرم أكرم
Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin fil evvelin ve salli ala seyyidina Muhammedin fil ahirin ve salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin fil mele'il âlâ ila ümmetin ve salli ala seyyidina ve Muhammedin fi kulli vaktin vahin ve salli ala cemil enbiya ve mürselin ve ala melâketikel mukarrabin ve ala ibadike sâlihin ve ala ehli ta'adik ecmaîn ve affirna ve rahmna ve ahşurna ma'hum mağfirete rahmet ya Rabbi rahim ve affirna ve rahmna ve ahşurna ma'hum bi mağfiretike ve rahmetike ve fadlike ya Rabbi rahim inneke ala külli şeyin kadir ve selamun aleyhi ve sellem lillahi teala Fatiha.